Assalamualaikum teman-teman. Jadi di video kali ini aku mau making slime, tapi makingnya tuh cuman 5 slime. Enggak begitu banyak sih makingnya. Jadi maaf kalau ada suara orang gitu ya guys. Guys, maaf kalau ada suara orang gitu. Kan di sini tuh kan ada kampung atau desa gitu. Jadi maaf kalau kameranya goyang-goyang. Jadi sebelum video ini berlanjut, kalian jangan lupa untuk diklik like, comment, share, and subscribe ya guys. Kalian harus subscribe video di bawah ini, jangan sampai kelewatan. Oke, langsung aja kita mulai. Ulang guys, aku ulang mulu sih dari tadi tuh ada motor lewat mulu, jadi aku ulang. Oke. Langsung aja kita mulai. Oke guys, pertama-tama kita masukin yang ini, yang kuning tuh. Sebentar guys, ada orang jualan es krim tuh. Ini lengket, super duper lengket gitu. Lengket banget dah. Guys, aku udah ambil. Oh my god. Lengket guys. Guys, lengket di tanganku. Maaf kalau ada suara berisik. Fix guys, aku nggak mau main slime. Aku nggak suka slime lengket. Oke, udah next. Ini udah lengket sih, tapi udah biarin. Ini juga lengket. Guys, udah. Ini tuh belepotan banget, kayak es krim gitu. Kita masukin yang orange. Maaf kalau berisik dan ada suara orang gitu. Guys, next. Ini udah habis 3. Maka kita yang keempat. Warna kayak pink gitu. Guys, udah gelembung. Tuh ada motor lewat. Lengket. Guys, udah habis. Next, kita yang kelima. Guys, ini udah yang kelima. Yang kelima ini tenang aja, dia tuh nggak lengket sama sekali. Dan ini tuh slime-nya tuh lumayan besar, kesayangan gitu. Jadi sekarang aku mau makingin. Tapi maaf ya guys, kalau aku cuman gunain 5 slime. Aku akan buat video yang belum pernah aku buat ya, seperti kemarin haul squishy. Nanti aku udah janji ke kalian bakal spamin squishy. Nge-spam squishy apa ya? Nanti lihat aja ya. Entah aku nge-spam squishy paper, squishy mini, medium, jumbo gitu. Tunggu aja ya. Tapi aku tuh kan lagi banyak itu tugas gitu. Jadi itu mohon maaf banget ya. Mohon maaf banget kalau aku tuh jarang buat video terbaru atau upload video. Kita masukin sedikit. Ini tuh agak kayak karet gitu. Oh my god, lengket.
kita udah masukin semuanya. Guys, maaf kalau ada suara orang gitu atau suara motor. Tuh kan motor udah lewat lagi. Itu guys, aku buat video ini tuh maghrib sekitar jam 6. Wow guys, ini nggak tahu jadinya kayak apa gitu ya. So kita udah lumayan lengket ya. Dah. Oh my god, di bawahnya tuh lengket. Maaf kalau kameranya itu goyang-goyang karena tuh aku kan pakai tripod, jadi tripodnya itu kesenggol oleh tangan aku. Ayo guys, kita udah sampai warnanya rata dan aku penasaran warnanya bakal jadi warna apa. Kayaknya warna orange peach. Oh my god. Iya, aku nggak suka deh. Wah, slime warna kuning ini lengket terus di tangan aku dari tadi. Oh my god. Tadi aku udah selamat. So guys, aku skip dulu ya karena tangan aku pada lengket. Guys, ini udah maghrib guys. Tuh, masjid aku udah berbunyi kenceng banget. Maaf ya kalau suaraku tuh nggak kedengeran. Jadi ini dia slime-nya udah jadi. Tada! Jadinya kayak warna oranye peach gitu. Gemoy. Tapi tuh dia tuh sedikit lengket. So nanti aku mau beli gom deh di apotik. Aku soalnya belum pernah beli gom, jadi kita campur ini. Di perumahan kalian itu ada nggak kayak gini? Aku kan udah pernah nyampurinnya ya guys, tapi aku nggak mau banyak-banyak karena slime-nya itu nanti baunya tuh nggak enak. Jadi ini tuh cuma hiasan gitu. Lumayan lengket. Lengket guys. Guys, kedengaran nggak suara aku? Maaf kalau nggak kedengaran. So aku nih orang Palembang gitu. Kalau aku ngomongnya bahasa Palembang guys, maaf buat yang nggak ngerti bahasa aku bisa request. Ini dia slime-nya. Jadinya cukup banyak guys, kayak segumpelan tangan aku. Tapi aku nggak berani. Tuh kan, aku nggak berani ngumpelinnya bahwa slime-nya itu lengket. So banget. So guys, sampai di sini aja video kali ini. Jangan lupa untuk diklik like, comment, share, and subscribe. Jangan lupa untuk subscribe video ini.